Audio Jungle. Audio Jungle. Magluluto ako ng Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Yan na, record. Ito ginagamit kong panggata. Audio Jungle. Kasi wala kaming mabilang yun. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ayan na siya. Tuyo na. Ilalagay ko na ang kakanggata niya. Audio Jungle. Kasi na siya. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hindi pwede haluin.